жар жан жыр Өлеңім аспан болғанда Шабытым құйған ақ жаңбыр Жаңа жыл жаңа күн деген Жақсылығың мен жандандыр Шыршаға емес елімнің Шырайлы көңілдеріне Әппақ үміттен шам жандыр Тышқан жыл келіп көрделім Тағдырдың салған тар жолым Біріндет шығып әлемді Жан алқымынан алған жыл Айырып індет тынымнан Тышқандай інге тығылған Карантинде бар қазақ Қамалып үйді қалған жыл Жасқа да беріп қартқа бақ Бара ұртпалық артта қап Сыйыр жыл болсын қазаққа Аққа ауызы жарған жыл Көтеріп қолды сұранна Елімді қостым дұғамма Алталашым оу бақ болсын Жаратқанымнан әй жауғанның Қазақтай дархан еледік Даладай болған даңқымыз Жаңа жыл менен құттықтап жарқырап тұрмыз жалпымыз Шымкентке келгесін биіктен сөйлеу шартымыз Қазақилықты сағынсаң Шымкентке қарай тартыңыз Сыпырып қайғы түнегін аман болсын деп тіледім бесікте жатқан сәби мен қадыры бөлі қартымыз үй сұрағандар үйлі боп сый сұрағандар сыйлы боп жегенің қазы қарта боп ішкенің болсын балқымыз бәрін айтта бірін айт ақын сараның жырын айт Карантин тездеп жойылып, той тойлайықшы, ей жалпымы. Су сұрасаң сүт берген, ру сұрасаң рух берген. Шымкентім шырайлы, орын алатын түптерден. Аналар бар бұл жерде, шаршамас қонақ күткенін. Әкелер бар бұл елде, еңселері тік. Келген ал алдында бүктөлгөн арулар бар бул элде алтын менен атталган күмүс менен күптөлгөн жигиттер мен бул элдин эрегескендин асыгы алшыдан түспөй бүккөлген 15-теги улуна 30-дагы адамдын максат мураты жүктөлгөн Бірін айтта, бірін айт, мұқтылар шығат мұқтелден, бақ береке кетпесін, осында жүрген ой рух делден.